pra ai Esta laban rai u ga. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe la madat nga ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa shaman ya nga u ga. Mungga hpe tsawra ai wa gaw Karai Kasang hpe tsawra ai re ai. Karai Kasang hpe tsawra ai wa gaw Kawa Karai Kasang lu malu mahkra Hkristu hte hpawn mungkan ga de jaw kau sai re. Dai majaw, dai ni mungkan ntsa hta sut su nga mu nga mai mayu, lu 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 sha simsa mayu yang, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta gaw gap ai asak hkrun lam rai ra ai. Karai Kasang lawm e gaw gap tawn da ai asak hkrun lam gaw galoi mung yawn hkyen hte kapyawn nga ai ngu hpe chye da ra ai. Rai yang gaw, Esta laban re ai majaw gaw, Esta laban hte seng ai mungga hpe htawn tsun mayu ai, hkrung rawt ai laban re ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai awng padang gaw dai ni anhte ninglaw lu saga ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju marang anhte Karai Kasang kasha tai lu saga ai ngu hpe chye ra na rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 11, daw kaji 25 hta bai, Yesu gaw, ngai gaw hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 15 daw kaji 20 hta, ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai nsi tai wa sai. Daw kaji 22 kaw yu ai shaloi, yawng mayawng gaw Adam hta e si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung wa na mara ai. Ndai gaw yu ai shaloi, anhte shinggyim masha ni gaw Adam a marang e yawng mayawng nga jang gaw, shinggyim masha yawng mayawng, du sat du myang yawng mayawng, mungkan kaw na hkawt dagam dala hkrum mat sai. Yawng mayawng gaw Adam hta si mat sai re ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe kamsham ai wa gaw Hkristu hta bai hkrung na ra ai, ngu ai lam rai nga ai. Dai ni, nanhte Chyum laika gaw yu shaloi, Npawt Nhpang laika daw kaba 1 gaw Karai Kasang gaw hpan da lam yawng hpe ka tawn da lam hpe mu ai e, daw kaba 2 e, hpan tawn da lam mu ai. Shinggyim masha du sat du myang amyu myu hkrung ntsa malyen u, waw hka kata na nga kaba amyu myu akawng palawng ni yawng hkra hpe Karai Kasang hpan tawn da. Adam yan Ewa hpe hpan tawn da ai. Karai Kasang gaw Eden sung kaw tawn da ai. Dai hpun na namsi hpe hkum sha sha shani si na ngu ai ga shaka hpe tawn da ai. Rai timung, shinggyim masha n tawt lai lu mat ai majaw, shinggyim masha gaw si hkrung si dan de byin mat wa sai. Dai ni anhte sak hkrung nga ai gala mi reng rai, mawa mi reng rai, yawng mayawng gaw, hpaw ta, Karai Kasang ga madat masai majaw, yubak hkum rai mat sai. Aw, Karai Kasang ra sharawng hku asak n hkrung ai, tinang a ra sharawng hku chyu asak hkrung shaloi Karai Kasang grai myit taw ai. Noa prat du wa shaloi, Noa prat ten na masha ni grai n hkru n shawp ai amu galaw ai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan tawn da ai, grai myit malai lu ai. Karai Kasang gaw Noa hpe nampat langai lang na hkye hkrang la lam shi hpe madun sai re. Karai Kasang gaw mungkan ting na masha ni chye wa na matu, Karai Kasang gaw Abraham hpe Karai Kasang lata la ai, shi a kasha Isak hpe lata la ai, Yaku hpe lata la ai, Yaku a amyu aru arat mahkra Israela re ai, mungkan ting na masha yawng hkra hta Karai Kasang gaw Israela amyu masha hpe lata la ai, Israela amyu masha ni a marang e mungkan ting na shinggyim masha yawng mayawng gaw Karai Kasang hpe chye wa na matu ra sharawng ai, rai timung, Israela amyu masha ni gaw shanhte nta lakung 12 hta lai ai mahkra hpe gaw, n san n seng ai amyu ni, du sat amyu ni, gwi amyu ni, mawhpyi amyu ni nga na shanhte ginhka ai, wang kup nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni a marang e mungkan ting na masha ni Karai Kasang hpe chye wa na matu ra sharawng ai rai timung, Israela amyu masha ni wang kup nna nawku daw jau ai, shanhte hte nawku daw jau ai, kaga ni hte n pawng teng ai. Dai majaw Karai Kasang gaw mungkan ga de Madu Yesu Hkristu hpe dat dat na matu shaning 700 ning daram hkyen lajang ai re. Kaja wa nan Madu Yesu Hkristu gaw BC, before Christ, Hkristu a matai mi, Hkristu rai n shangai ai shaning e, BC 4 hta Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga de du sa wa sai re ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa wa na matu myihtoi laika law law hta ka tawn da, shakawn kungdawn Isaia e amyu myu hkan Karai Kasang gaw law law ka tawn da ai re ai. Kaja wa Madu Yesu Hkristu hpe Kawa Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hkye hkrang la na matu mungkan ga de dat dat ai. Yesu mung anhte zawn yup chye ai, Yesu gaw anhte zawn e sha chye ai, amyu myu anhte zawn na bu hpun chye ai, ba chye ai, hkring sa chye ai. Shi mung kaja wa Karai Kasang a lam hpe shi hkaja ai, Karai Kasang a ya sharawng ai lam hpe shi hkan galaw ai. Aw, kanu yan kawa galaw ai magam bungli hpe shi hkan galaw na nga ai. Kawa gaw laksama re ai, kawa laksama magam bungli hpe shi galaw na nga ai. Kawa Yawsep gaw jau jau si masai ngu hpe chye lu ai. Rai yang gaw, shi gaw kanu hpe laksama galaw na bau ai ngu hpe mu, Chyum laika gaw mu lu nga ai. Rai na, Madu Yesu Hkristu gaw asak 30 ning du wa shaloi, hkalup sara Yawhan hta hkalup tsa hkam la ai. Hkalup hkam la ngut ai hpang e, Karai Kasang a amu magam bungli hpe galaw gun hpai wa ai. Sumsing mungdan hte seng ai lam tara hkaw ai. Myi n mu wa hpe myi shamu ya, na n na hpe na shana ya ai. 12 ning sai htaw ai num hpe sai shangap kau ya ai. Si ai ni hpe jahkrung sharawt ai. Mali ya na se Lazaru a alup kaw na nra shaw na, nra matut na, dai hku Lazaru hpe jahkrung sharawt ai. Aw, manu mana daru ni hpe shazim kau ai, hkaleng ni hpe shazim kau ai, Madu Yesu Hkristu amu bungli galaw ai. Madu Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a tsun da ai hte maren, shi sak nawng hkrung nga yang, ngai gaw wudang ntsa si hkam na re, rai timung, ngai gaw 3 ya na hpang bai hkrung rawt na re, nga na, shi a hpang hkan ai sape ni hpe alang lang tsun dan ai re ai. Shi a amyu ni rai nga ai, Ju a amyu ni shi hpe grai n yu ra ai laika ka sara ni, Hparishe ni shi hpe gyam sat kau na matu hkyen sai. Gaja wa shi hpe gyam sat na matu, lam amyu myu hkan na tsang bai ding na hkan jaw ai rai timung, n mu ai. Hpang jahtum e Satan gaw, Yesu a sape shi lahkawng kaw na langai mi rai nga ai Yuda Ishkariut kaw shang nna, Yuda Ishkariut gaw Madu Yesu Hkristu hpe gumhpraw lap 30 hte dut sha kau sai re ai. Madu Yesu Hkristu hpe gumhpraw lap 30 hte dut sha kau ai shaloi, shi hpe rim na matu manu mana Roma asuya ni shi kaw sa wa ai, dan na shi hpe sa rim ai. Petru gaw Madu kahtam dat ai sana kun nga, Petru mung wa yu kaya hku rai nga, o, hkinjawng agyi wa mayam wa na rawt hprep di, u dat ya, Madu Yesu Hkristu gaw apyaw hta na bai shamai kau ya ai. Petru a yaw shada lam gaw, gaja wa Israela amyu masha ni Roma ni dip sha kaw na lawt lu na matu yaw shada ai lam re ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte a yaw shada lam hku n re ai sha, si hkam na lam hku galaw wa shaloi, Petru grai yawn ai. Petru gaw shi shawng nhki hte galun dat jang, kahtam dat jang, Yesu gaw sumsing lamu na wan jahkrat na, Roma asuya ni hpe dang kau na hku, shi a yaw masin gaw dai hku rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw rim hkam ai shaloi, shi a hpang hkan ai masha manu mana, amuk hkan sin sha hkawm ai ni mu, n mu mat sa, sape ni mare 12 mahprawng mat wa, dai Petru na magrang mu, ngai na matu si hkam na jin jin rai ni e nga wa, maw hprawng kau dan mat wa, Yesu hpe u rai n goi yang, masum nlang ting du hkra naw bai nyet kau e. Yesu Hkristu manu mana zingri zingrat hkrum ai hku re ai. Yesu hpe jum sin ai ni mung shi hpe asawng jahpoi ai na ye, anut kayat ai. Yesu hpe mu, nang gaw myihtoi wa re gaw kai, Yesu a myi hpe pat kau ya na, nang myihtoi htoi yu, nang hpe htwi ai kadai ta? Nang hpe htawng ai kadai ta? Nang hpe mayawn mahtau bun ai kadai ta? Tsun yu, nga shi hpe jahpoi asawng ai. Madu Yesu Hkristu hpe wudang hta jen sat na lam dawdan masai re ai. Pilat wa mu, gaja wa Yesu mara n nga ai lam, mung masha wa ni hpe tsun ai, ndai wa hpe gaw, si ging ai mara ngai hta n mu nngai, nga masum lang tsun ai. Rai timung, shi hpe n ju n dawng ai sat kau na lam tsun ai. Dai majaw, Pilat mung gaja wa shi a ta hpe kashin nna, a sumpan hte katsut nna, ndai wa mara ngai kaw n ra u ga, nanhte kaw she rai u ga. Pilat gaw shi hpe gade hkye la mayu timung, mung shawa wa marawn jahtau ai marang e shi gara hku mung n lu dawdan sai majaw, Yesu a mara shi kaw n kap na hku shi lata kashin nna, atsawm sha ahkaw ahkang jaw kau ai. Yesu hpe wudang ntsa jen sat kau mu, dai htawng hta sharen nunda Barnaba hpe jang madat dat ya marit. Dai Barnaba ngu ai wa gaw, masha sat ai wa rai nga ai, wa lagut dahku jabu re wa rai nga yu. Madu Yesu Hkristu gaw yubak mara n lu ai wa hkumhkrang re ai, yubak lu ai, dahku jabu wa hte galai na wudang ntsa si hkam ra sai. Madu Yesu Hkristu anhte a matu si hkam ai lam gaw grai manu dan ai re ai. Anhte Chyum jawng gaw 5 ya shani Good Friday re ai majaw, anhte gaw section lahkawng sha shang nna, shana daw de gaw bungli n galaw sa, Good Friday re ai majaw gaw praise and worship woi wan ai ni mung tsin ntsa de lung, palawng hkyang hpun yawng hkra, dum ai ni mu, hkawn ai ni mu, kaja hkam sha sha re hkawn ai, yawng hkra nyep myit pru pru ai dai kaw sa madat ai ni, shara du hkra pyi, magawn n chye hkrap ai wa dai kaw du yang myit pru shi majoi she kapya wa ye. Madu Yesu Hkristu a tsawra myit poi daw mahkawn ni hkawn ai shaloi grai hkam sha ai. Ya nkau mi nga jang gaw Good Friday, Madu Yesu Hkristu 5 ya shana wudang ntsa lung ai lam hpe, naw wa manu n shadan ai Good Friday, Christmas, Madu Yesu Hkristu shangai wa lam hpe she manu shadan u sat sha wa sat sha re lam ni galaw ma ai. Teng nga yang gaw Madu Yesu Hkristu si hkam ai nhtoi hpe masat ai Good Friday hpe anhte grai manu shadan nna, atsa ashawng kyu hpyi ai, shat gam ai kyu hpyi ai, Madu Yesu Hkristu a hpunggung kawng lam, hkye hkrang la lam, manaw ni manang ni hpe tsun dan ai lam gaw, kaja dik ai lam, hkrak dik ai lam u rai nga ai. Ya anhte buga hpung nkau mi hkan ai gaw, wa sat nga sat nna, hkrung rawt nhtoi hpe grai manu shadan na galaw ai. Ya Roman Catholic nakawp hpung ni mung, gaja wa hkrung rawt nhtoi hpe manu grai shadan ai. Ai, kaja ai, hkrak ai, ngai gaw madi shadaw ai. Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai n nga yang, anhte yang gaw kaman lila sha re, si mat ai ni sha re na re, alaga sha re na re. Rai sa ya, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa lung ai. Yu lapai lahkra gaw lagut damya yan hpe jen tawn da, wora langai wa Madu Yesu Hkristu hpe jahpoi sawng ai. Nang wa mi Meshiya, na hkum hpe nang hkye la yu rit le, na hkum hpe hkye la yu, wudang ntsa na yu yu le. Nang, na hkum hpe nang hkye la, nang hkawng hpe hkye la yu rit, ngai wa gaw, hkum tsun. An lahkawng gaw, an lahkawng a mara hte si hkam ai re, jen hkam ai re, shi gaw hpa mara n nga ai. Madu e, na mungdan du wa yang, ngai hpe dum rit, Madu Yesu Hkristu shi hpe kalang dat mahtai jaw ai, ya pyi nang hte ngai rau Hparati su ai rai nye ai. Nang yubak gade galaw yang galaw Yesu nang hpe tsawra ai, nang kaning re hkyi ya ya, ka mi rang re, kaning re amu magam bungli gade yubak galaw kau ai rai timung, nang Yesu Hkristu hpe nang hkap la kamsham dat u, lagut damya e, n hkru n kaja amu magam bungli galaw ai wa pyi, Yesu hpe yin la dat shaloi, Yesu shi hpe sumsing mungdan shang sha na hkawhkang jaw ai zawn, nang Madu Yesu Hkristu hpe ya jang hkap la kamsham dat shaloi nang hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw na rai nga ai. Gaja wa Madu Yesu Hkristu sape ni hpe tsun da ai hte maren, Madu Yesu Hkristu gaw masum ya jahpawt, ya na ra gaw Easter laban ngu masat tawn da rai nga, laban jahpawt wula labu pyi rai n bu yang, Yesu Hkristu gaw hkrung rawt sai. Aw, kaga Mari hte Magdala ni hkawm ai baw manam pyaw hpai na lupsung hku de sa wa shaloi, lupsung hku hta Yesu n rawng sai, lamu kasa hpa rai na hkrung ai ni hpe si ai lup wa hta sa tam ma ni? Shi nang e n nga sai, hkrung rawt wa sai. Gaja wa shan hkawng bai sa hkan tsun hkawm, aw, mare ting aw. Aw, Petru hte Yawhan na yan lup wa sa yu shaloi n nga sai, gaja wa nan hkrung rawt rawt sai. Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni nang ngai yawng a matu hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu, dai ni na ahkying aten a hkrung rawt wa ai lam mu rai nga ai. Ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai, nsi tai wa sai. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham wa gaw hkrung nga na re ai, nga na tsun nga ai. Nang Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham u, nang Madu Yesu Hkristu a shaman ai chyeju hkam la na re. Yesu Hkristu gaw ya hkrung rawt mat wa sai Karai Kasang re ai. Dai ni Kawa Karai Kasang a hkra maga kaw dung nga sai Karai Kasang re ai. Madu Yesu Hkristu gaw ma chyangai n rai sai. Madu Yesu Hkristu dai ni mungkan ga kaw nna, anhte hpe hkye hkrang la ngut nna, sumsing mungdan lung mat wa ai, anhte nga shara wa galaw ai shaning, 2000 ning jan mat sai re. Dai ni nang Madu Yesu Hkristu hpe nang hkap la kamsham u, hkrung rawt ai laban nhtoi hpe nang manu shadan u. Madu Yesu Hkristu gaw na a hkye hkrang la Madu, nang ngai yawng a matu, wudang hta anhte a matu hpu la ai sai hte galai la, shi a zingri zingrat ai anhte ana ahkya hpe shamai kau ya ai. Nang kaning re ana hkam sha nga ni, nang kaning re mayu, ru yak jam jau hkrum nga ni, na a ru yak jam jau hkrum ai mahkra hpe, Madu Yesu Hkristu hpe ap kau u. 1 Petru laika daw kaba 5 daw kaji 7 hta, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe galoi mung sadi sahka hte yu nga ai majaw, anhte gaw yi yak hkak ai lam mahkra Hkristu ntsa kabai mara kau jang, shi mahkra lit la nga sai. Shingran laika daw kaba 1 daw kaji 18 hta ahkrung nga ai wa ngai rai nga nngai, ngai si ni ai rai timung, yu mu, htani htana prat dingsa e ngai ahkrung nga nngai. Si hkrung si htan mungdan a sumsaw hte sumtsan ga na sumsaw ngai lang nngai. Madu Yesu Hkristu gaw tara jeyang lu ai Karai Kasang re ai. Shi gaw npawt mung shi re, hpang jahtum mung shi re, ahkrung nga ai Karai Kasang mung shi re ai. Israela amyu masha hpe bau sin ai Karai Kasang gaw, dai ni nang ngai yawng hpe bau sin ai Karai Kasang mung re ai. Ya, Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang sai. Wudang ntsa noi jen sat hkam ai ahkying aten na, shi hpe jahpoi jahpyak ai, aw, manu mana Satan mung kabu ai, manu mana awng padang hkam ai rai nga. Ya dai ni anhte rai yang awng padang hkam yang, hpa da byi ya woi, tsa woi, wa sat sha, u sat sha re, n rai ni? Shi hpe jen sat kau ai ni kabu ai, mish, ya hte tup an hkawm bu ai wa, tara hkaw hkawm bu ai wa le, lamik kumla masu ni hkan galaw hkawm bu ai wa le, ya chyawm wudang ntsa shu mala de noi nga nu ai, aw, screen ni noi nga nu ai, nga chyawm kabu, gaja wa Madu Yesu Hkristu shanhte hta gade jahpoi jahpyak rai timung, masum ya jahpawt hta si du hpe awng dang nna, hkrung rawt wa sai Karai Kasang gaw, dai ni nang ngai yawng hte nga nga ai Karai Kasang re ai. Ngai hpe shaga yet ngai htan na re. Ngai gaw nanhte hte galoi mung n hka na ni, nanhte hte rau ngai ang nga nga na nngai. Mungkan prat htum dingsa, ngai nanhte hte ang nga nga na nngai, nga na ga si jaw ai Karai Kasang re ai. Ndai Madu Yesu Hkristu gaw na a hkye hkrang la Madu, dai ni na nhtoi hta hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu re, shi hpe nang hkap la kamsham u, nang shi hpe hkap la kamsham ai rai yang, na a mayak mahkak lam mahkra hpe shi la kau ya na re, nang asak hkrung nga ai ahkying aten simsa lam ngwipyaw lam kabu gara ai chyeju mung hkam la na re, na a asak hkrun lam mahkra shi lit la ai shaloi, masha ningnan kaw nna masha ningnan, awng dang ai kaw nna awng dang ai de nang du na re, na a amyu ni dagam dala gade mi hkrum yang hkrum u ga, aprat n galu ai si hkrung si htan, amyu law law mi byin yang byin u ga, kaning re amyu mi re yang rai ga, Karai Kasang hpe kamsham ai wa gaw masha ningnan tai nna, asak hkrun lam ningnan lu la ai wa rai nga ai. Nang ngai yawng a matu si hkam ai kaw na bai hkrung rawt ya ai, awng padang dip ya ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham dat u rai yang, nang shaman ai chyeju hkam la na re, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe n-gun jaw ai hku re, akyu hkan hpyi u. Karai Kasang e, na a chyeju hpe shakawn nngai. Nye a marang e wudang ntsa e, n ngwi n gri jen hkam nna, nye a matu ngarai sa kau ya ai, masum ya ngu na jahpawt hta bai hkrung rawt ya ai majaw, chyeju dum nngai. Madu Yesu Hkristu e, nye a masin salum hta shang wa nna up hkang rit. Ngai Karai Kasang n hkrung jin nngai, nang lam woi ya rit, nye a asak hkrun lam hpe Yesu Hkristu a myit ningsang hta akyu hpyi ap nawng nngai law. Amen. Madu Yesu hpe lup da ai lup hta shi hpe n mu sai. 3 ya na ai hpang si ai kaw na hkrung rawt sai. Shi hkrung nga ai, shi nang hta hkrung mayu nga ai. Yesu shi nan tsun ai gaw, Ngai gaw hkrung rawt ai hte asak rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si tim asak hkrung lu na ra ai. Dai ni Yesu hkrung rawt ai gaw shaning 2000 ning na mat wa sai. Rai timung, mungkan ntsa e hpung shingkang dinggrin rawng htum ai Karai shi rai nga ai. Mungkan hta gumshem ai ningbaw ningla ni lai mat wa masai. Mung up du ni, hpungtang hpaji ninghkring ni, myit hpaji ninghkring ni, Karai hpaji ninghkring ni yawng n nga masai. Yesu gaw dai ni du hkra hkrung nga ai, shi gaw hpa hte mung shadawn n lu, laklai ningtawn htum ai ahkrung nga ai wa re. Shi shangai wa ai lam laklai nga ai, Chyum mungga hta tsun ai hte maren shi gaw hkawn jet Mari hta shangai wa sai. Shi gaw hkum tsup ai wa re. Shi gaw Karai a atsam hte hpring nga ai. Shi gaw mara n kap ai mauhpa lamik kumla madun ai wa re. Shi a mungga gaw asak hkrung ai mungga re. Shi gaw tsawra myit hte mara dat ya ai. Shi hpe hkap la mala ni hpe hkye la sai. Shi mungga na ai ni gaw, myit mada lam nnan, asak hkrung lam ningnan, shadawng shada ai lam nnan ni lu la ma ai. Shi wudang hta si hkam ai gaw, Kawa a myit ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, lai sai 2000 ning hta Kawa Karai Kasang gaw, kasha shingtai hpe mungkan ga e sa si hkam shangun sai. Na a matu shi si hkam sai, shi mauhpa hkrung rawt sai, shi si ai hpang 3 ya na jang, mauhpa mungkan labau hpe shabyin ai gaw, shi bai hkrung rawt wa ai lam re. Shangai wa ai shi a prat, shi si ai lam hte shi a hkrung rawt ai lam, Karai Kasha re ai lam, yawng mayawng a hkye madu re ai lam, shi tsun ai hte maren tup hkrak sakse madun sai. Yesu Hkristu dai ni du hkra hkrung nga ai. Na a prat hta shi shang lawm mayu ai, mara dat ya mayu ai, nhpaw n ya re ai sak hkrung lam jaw ya mayu nga ai. Shi mungga madat u. Hkri ba la nna lit li gun ai ni yawng hte, ngai kaw wa marit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na nngai. Ngai gaw lam, tengman ai hte asak mung rai nga nngai. Ngai kaw na n rai yang, Wa kaw kadai mung n du wa lu ai. Chyum laika tsun ai, yawng yubak galaw ma ai hte Karai Kasang a arawng dum hkrut kau masai. Yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw htani htana asak rai nga ai. Yesu si ai majaw, yubak a hka wa kau ya sai. Ya jang, na asak hkrung lam hta shi shanu mayu nga ai. Yu mu, chyinghka e ngai akawk let tsap nga nngai. Nye nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kaw shang nna rau sha na nngai. Shi gaw na a yubak mara a matu wudang hta si hkam sai ngu, chyeju dum let na a prat hta shi hpe hkalum la ai rai yang, na a yubak yawng shi raw ya nna, shi tsawra myit hpe hkam la na re. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu, wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna 3 ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Sara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna at wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga laishe galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.